السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه وعن المثيل وعن النظير، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا عند ربنا محمدا رسول الله، صلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Tadǝmana wuni di mutusurugo. Tadǝmana wuni zomtǝna mbo'o. Tadǝmana wuni wummatǝ famla. Ala finyala ni'matǝm sǝli, ni'ma gandǝle. Tadǝmana wuyi balgǝlǝta wata ni'madǝn bara na wuntin musulmi kam alafi. Tadǝmana wuntin bar kam alafi. Bambe ashirtǝnǝm nǝ tǝgǝra. Bambe tǝnkpan sǝtǝbǝra, bambe yin sǝtǝbǝra. Ban ya sǝtǝra pa bargu zon dǝmana wu tǝbba baza. Na wu yim sokam tila polo. Tǝkwi mǝdan tuna cam kiyama. Tun ti yab Adam zaman hanna na zungo ban cam na musulunsi ka bi ni'ma le. Na wu pahamba ni'ma. Bambe musulmi na wu zamba na mbo ka yihba da puni. Tǝ ba tǝ yaba tǝ da alfa kpeba afajura na wu tilo tale. Na wun zumo na mbo'o, na wun cakar nyala fajura fuhya, nduma na wun tumo aljanda, na wun tumo aljanda. Wa pabu shamchan ya, wa bi shamchan ya, nduma na wun chalbitaya, na wun zombiza na mbo'o kan lamba jannatul firdaus puni. Tǝ ba tǝ da alfa kpema Haji Umar yani. No bihi ban chaŋ, no paɣaba ban chaŋ, nduma na wun chalbitaya, na wun zomba na mbo'o, na wun timba aljanda, nduma na wun laɣimba bɛ zaasa aljanda puuni. Lala ka ti suhiri adua n-ti ti ba ti daalifa Zamiɣili Mam Adam, ni ti daalifa kpɛma Haji Isa Bello, ni bɛ paɣaba ban chaŋ, ni bɛ bihi ban chaŋ, nduma na wun zomba na mbo'o, na wun chɛli bɛ zaa taya, na wun timba alijanda. Ti daalifa kpamba ban zaa pahi bambɔŋɔ zuɣu daŋ tooni, ka ʒiigo maa bi tooi chaɣ ti teei bɛ yɛla, nduma na wun zomba zaa na mbo'o, na wun laɣim bɛ ba Jannatul Firdaus puuni. Ti niŋdi adua tiri Alhaji Zapayim. N niŋdi adua tiri Alhaji Amar Moshi, ka niŋdi adua tiri Alhaji Mandogo, n niŋdi adua tiri m be Alasani ni m be Yakubu, ka niŋdi adua tiri Master Zak Bano ma, ma Biba mini m ba Yunusa, nduma na wun zomba zaa na mbo'o, na wun chɛli bɛ taya paŋ ba, na wun chaɣiri nyɛla bɛ vuhiya, nduma na wun timba alijanda. Tinim ban beni ŋɔ maa ti gba nyɛla ban yɛn ŋmaligi, Naawuni chaɣ ti sayi ŋmaligi ka nyɛla mu'minnima. Naawuni chaɣ ti sayi ŋmaligi ka bahindila bahindi suŋ. Naawuni sa chɛ ka ti bahigu ka di viɛli gari ti piligu. Naawuni tim ti alijanda. Naawuni zom ti nambɔɣu. Lala ka ti niŋdi adua ti ti daalifa kpamba Sheikh Said Abubakar Zakariya, Sheikh Tanko Abubakar Ishaq, Sheikh Abdulsalam Ahmad, ti suhiri nduma Naawuni tiri ba, Naawuni tim ba alaafee. Naawuni paai ma alibarika bɛ nyɛviya ni, nduma Naawuni guli bɛ nyɛviya ti ti. Ti daalifa kpamba maa zaa ban ka alaafee, Naawuni tim ba alaafee. Nduma Naawuni tim ba alaafee, Naawuni tim ba alaafee. Lala ka ti niŋdi adua tiri Alhaji Abla Chamani. Ka niŋdi adua tiri Kulkulsi Naa, nduma Naawuni tim ba alaafee. Naawuni paai ma alibarika bɛ nyɛviya ni, bɛ dundɔna Naawuni zaŋ mo gulinsi guba, nduma Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn nyaŋ ba. Haji Jaliya, Haji Amatu, ti suhiri nduma Naawuni tiri ba, Naawuni pahi ba zuɣu suŋ ka ti ba alaafee. Bɛ daabiligu maa Naawuni yɛligim li ka niŋ alibarika niŋ di ni. Lala ka ti niŋdi adua tiri ti mabihi ban sa kana ti kaati. Mr. Abdulaziz, Bank of Ghana manager, Nǝ Nuru Zaman, nǝ Mr. Habib, zamigǝlǝ Mam Adam Bidoro, nǝma Naawun timba alaafee. Laaruma zaa Naawuni pahila albarka. Nǝma Naawuni niye shɛŋa bǝ ni mali, Naawuni palima niye maa tiba. Naawuni gulima ka chɛ din yɛn nyaŋ ba. Mabi musulmi, ti yɛn labila Suratul Baqara. Tuuli aya shɛli ti ni daa pili maa dini ka ti yɛn karim ka yihi ti ni yɛn yihi shɛli di puuni. Pɔi ka ti pili karim maa, ti niŋdi adu'a tiri ti mabia, ti tuzo Thawbana, ti mini o n-daa be ka n Duuma Naawuni alikauli ti pali o zuɣu. A yi ku yaɣi Afa Ajura jiŋli maa, petrol shɛli maa bahigu, sɔra mali container nimaani ka ku ŋmɛri kira'a tam kam di puuni, ŋmɛri waazunima. Thawbana, Naawuni chɛl o taali, Naawuni zaŋ o nam bɔɣu. O ma n-nyɛ Haji Sana, Naawuni tim o alaafee ka pahi alibarika o nyɛvuli ni. Thawbana, Naawuni tim o alijanna. O ni daa kani ka chɛ paɣa shɛba ni bi shɛba, n Duuma Naawuni guli ba ti ti. Naawuni niŋmi ti katari. Ti ni labi Suratul Baqara. Wula ka n Duuma Naawuni yɛli m mabia? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. نعم. أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. نعم. خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب. نعم. ولا هم ينظرون. Chama aya maa zuɣu ni wula ka n Duuma Naawuni yɛli? إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. Duuma Naawuni yɛli ni إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار. A nya ninvuɣ shɛba ban niŋ chɛfurisili, bɛ niŋ chɛfurisili ni bɛ Duuma Naawuni nagaŋtali, ka niŋ chɛfurisili ni Naawuni bɛnibu. Chɛfurisili shɛli bɛ ni niŋ maa, ka bɛ be lala chɛfurisili maa ni lala halli ka bɛ azali ti kana, وماتوا وهم كفار, ka bɛ kpi, ka bɛ nyɛvuya naai, ka bɛ na kuli nyɛla chɛfurinima. Wa nyɛla chɛfuri be o nyɛvuli ni n-diri o yubu, ka nyuri o yubu, ka gɔri o yubu, ka n Duuma Naawuni bi yɛl o shɛli, o mi bi yihi o tiŋgbani ni, ka o kuli bela lala hali, وماتوا وهم كفار. Ka nyɛvuli maa ti naai, nyɛvuya ŋɔ naai, ka bɛ na nyɛla chɛfurinima, bɔɣu Naawuni yɛn niŋ ba? أولئك عليهم لعنة الله. Bɛ Duuma Naawuni bannim maa ni ŋun Naawuni narimbu niŋ taba-taba zuɣu. Bi maana Naawuni ŋoogi ba, o ŋooi ba ka chɛ o nambɔɣu n-daa m-bala. والملائكة. Lala ka malaikanim narimbu niŋ taba-taba zuɣu, naam. والناس أجمعين. Ka ninsalinim zaa narimbu ka di niŋ taba-taba zuɣu, ka yɛli wula di nyaaŋa? خالدين فيها. To Duuma Naawuni bambɔŋɔ maa, bɛ nyɛla ban sa yɛn ʒini buɣim ni. Buɣim mi n-sa yɛn nyɛ ba. Bɛ mi n-sa kpe buɣim maa ni, خالدين فيها. Bɛ yɛn niŋla dawama buɣim maa ni, yibu lahi kani. Naam. لا يخفف عنهم العذاب. Bɛ bi yɛn niŋ ba azaaba soochi. Bɛ ku baligi azaaba bɛ zuɣu, bɔ zuɣu? Bɛ daa kpimi ni chɛfurisili, ka kpe buɣim ni. Bɛ mi ni kpe buɣim shɛli ni maa, yibu lahi kani. Yibu maa mi ni kani maa, azaaba baligi ti ba di kani. لا يخفف عنهم العذاب, ka yɛli wula? ولا هم ينظرون. Bɛ mi bi yɛn niŋ ba azaaba n-ti na guhi biɛla. Chaɣ ti naɣisi azaaba maa biɛla ti ba. Chaɣ ti chɛ ba lala biɛla ka bɛ niŋgbuna na maai. Ayi. Daadam zuɣusuŋ zaasa nyɛla ka a bi kpe jahannama biɛɣu ni kiyama. Din chaɣ ti taai aaya ŋɔ na, n daa yɛla ya chɛfurisili pula kuɣ buta. Ti zaasa wum chɛfurisili din be di ni, ka wum chɛfuri nyɛvuli yi naai, هو مخلد في النار. Wa nyɛla ŋun yɛn niŋ dawama buɣim ni yibu lahi kani. Zuŋɔ ti labina ni ti ti nya chɛfurisili din pahiri ayi. Chafǝrsǝlǝ dǝn pahari ayi, dǝnǝm biyangar chafǝrsǝlǝ ma za. Tamatǝn da ya tashal wala diyen langla dǝba yi ma za. Chafǝrsǝ biyani, bu'a ka bǝ jamda bǝ pa musulnǝma. Bǝ bǝ kuru jingli banku jamla bǝ bu'a. Bana, kanan che shamtǝn bi ba munafikun. Munafikin ŋomin nye musulunsa bambol yulni musulunǝm nye ba. Ka kuru jinga ka manda yal manda. Nkuru jingli ka mal bu'a. Bambɔŋɔ ma ban ka musulunsi bol munafikun. Lala munafikinǝm ŋɔ, chafǝrnǝm bambe buɣunni za da za ba yǝm malla sochini bana. Bǝ da za ba, diyǝm malla sochini bana. Tǝdǝma Naawuni bǝ bɔr nyin tahili. Ayi ni jam Naawuni ko, ka jam wo ko. Aw ka gbubi abin jamda jamda, ka yi Naawuni yɛla ni ka lee mi ni nyin ŋuna, buɣum bi yi nya Naawuni m-bi yuwa. Tɔ amaa nyin dee yɛli ni musulimi nya, a yɛligu maa ku niŋ tabbata naɣila a tuma yɛn wuhi. Din dee leegi ka a saɣiti ni musulimi nya, tɔ yɛl shɛŋa beni m mabia musulimi niŋmi katiŋ ka chɛ li. Di yi nyɛla musulimi nya, a bi jamdi buɣa, a bi maani yɛlimaanda, ka shɛitɔni lee nyaŋ a ka a sarigi tum taya kara shɛŋa. Lala taya maa din dee pa shirku, di pa munafikitali ŋɔ, di mi pa chɛfurisili. A yi kpe buɣim ni hal a yi yuui wula a ni ti yina. A yi yuui wula, chaɣ n sɔŋli wa yi yuui wula, wa n ti yina. Amaa m mabia musulimi, taya dibata shɛli ni yɛla ŋɔ, daadam yi bahindi ni dina, to Naawuni zuɣu bi kana dunia ni so. Ɛndi ba Naawuni zabiri li pam. Naawuni ni je shɛli zaa m-bala, ka daadam bo natɔɣima pahi o zuɣu, ka daadam bo nyintaa m-pahi Naawuni zuɣu. Yɛlibiɛri zaa yɛlibiɛɣu m-bala, taya zaa zuɣu m-bala. Labimi Suratul Mu'minun, aya 224, din ka n Duuma Naawuni yɛli m mabia. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو الحق. نعم. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. Ka yɛli wula di nyaaŋa? ومن يدع مع الله إلها آخر. نعم. لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. الله أكبر. إنه لا يفلح الكافرون. Ka palli wula? وقل رب اغفر وارحم. نعم. وأنت خير الراحمين. Chama aya maa zuɣu ni wula ka n Duuma Naawuni yɛli? أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Aya ŋɔ pahila aya shɛŋa din mali dabiɛm ni daadama hala, ni daadama biɛhigu. N Duuma Naawuni yiɣisiri ko yɛn nama bahi dunia na, ka di nyɛla diɛma zuɣu ka Naawuni nama. Naawuni yiɣisiri ko yɛn nama bahi dunia na, ka di nyɛla nimmoo shɛli kana, a ku benimi kaman binkɔbiri la, nyin ku bɔrimi ni a puli pali. Zaa m-bala, Duuma ka shɛli polo, a bi taari yɛtɔɣ shɛli. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Dimbɔŋɔ yi tɛhirimi kadama man Naawuni n nam ya mi na yoli ni ti ku diɛmda. Man Naawuni nam ya mi na ni ti kpɛrita. Man Naawuni nam ya mi na bɛ yɛn lɔnchi ka sa ti ki daa chaŋ. Subhanallah. Yɛl timsa beni pam Naawuni bi nam ninsal dimbɔŋɔ zuɣu. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Ka yɛli wula di nyaaŋa? وأنكم إلينا لا ترجعون. Ka daa lahi yin kuli be dunia maa, m be gberigu maa ni niŋdi yi yubu maa, yi mi la di zuɣu kaman Naawuni nam ya, ka naan lahi ta kaman man Naawuni bi ku labisi ya na n sani. وأنكم إلينا لا ترجعون. Bǝko lapsǝye Naawun sǝni, wallahi bǝn lapsǝtǝ Naawun sǝni. Bǝndali yalǝma yitǝnǝm. Bǝndali kǝ yalǝnǝm da, nyafǝlma yinaye. Nyafǝlma yina bǝn lapsǝ duma Naawun sǝni. Bǝn lapsǝ luksǝ pulǝ anda yina. Tǝla yadǝ mbǝŋo. Indima Naawun yǝlǝye to amma. Yala yimbirǝni. Wa bǝ nǝmǝ na jama zuɣu. Wa bǝ nǝmǝ kpɛrigu zuɣu. Tɔ ayi be dunia maa kpɛrita. Nyin baŋmi ni bǝ lapsǝ Naawun sani. Ayi be dunia. N mali gbaagi duma Naawun viɛnyɛla, a viɛnyɛliŋga zuɣu bɛ chɛ a yuui nti yaɣi a saha yi paai yi. A mi ni yiri maa, a chɛlila sanyoo shee. Sanyoo maa, dini n-nyɛ alijanna, Naawuni tim ti alijanna. Amaa n Duuma Naawuni shɛba ban shee na dunia, ka ku mi la Naawuni nam ba la kpɛrigu zuɣu, ka dimbɔŋɔ maa gili bɛ suhu zaa, ka bɛ zaŋ dimbɔŋɔ maa bahindi. Bɛ yi ti labisi ba Naawuni sani bɛn yoli tiŋ. Bɛ yi ti labisi ba n Duuma Naawuni sani bɛn kparisi bɛ nubihi. Wallahi, bɛ bola buna, di mi ku lahi niŋ anfaani ti ba. Ayi. N Duuma Naawuni dabili kam di tu ni a dihi tabili ni bɛ labisi Naawuni sani. Ka bɛ yɛn labisi Naawuni sani maa, bɔ ka a ʒiri chana? Zahim maa tuma nyɛ nya, bɔ a ʒiri chana? Afa so yɛli ni زادي قليل ما أراه مبلغي، فهل للزاد أبكي أم لطول مسافتي. N guzuli pɔra, kiyama mi chandi paana. Soli maa waɣa yaɣi. Soli maa, gbuɣima be soli maa ni, biŋmaara beni. Dabiɛm zaɣ titali be soli maa ni. Dabiɛm din paai tariga, guzuli shɛli mi ni mali chani maa di bi yaɣi lala. Ka o lee bɔhira, فهل للزاد أبكي أم لطول مسافتي. Guzuli ŋɔ pɔrili ŋɔ ka a kuhi bee soli maa waɣilim? Kiyama soli maa waɣa pam. Guzuli shɛli a ni ʒiri chani maa, m mabia, di bi yaɣi lala. Hali a yi bi niŋ saha, a guzuli maa ti nyɛla Naawuni yɛda ni ka shɛli ni. Zaɣ biɛɣu mi m-bala. Mabia musulimi, ti yino kam bɛn labisi a ti ti n Duuma Naawuni. Biɛɣu maa di neemi maa, saa maa chɛ biɛla ti yino kam ni yi. المؤمن في الدنيا ضيف وما في يده عارية، والضيف مرتحل والعارية مردودة. Mu'min kam dunia sani n-nyɛ, sani n-nyɛ dunia. N Duuma Naawuni bi nama na ni a ti ʒi dunia maa kuli mali wara. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Naawuni na bi zaŋ so zali ni o be dunia kuli mali wara. الخلد محال لا ينال. Bɛn kuli mali wara, ayi, so bi nyari li. Shee Naawuni ko. Shee Naawuni kɔŋko. Naawuni na bi zaŋ so zali ni ŋun ŋuna o bɛni halli kuli mali wara, Naawuni bi ti so lala. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Ka yɛli wula di nyaaŋa? ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Aya maa waani كل حي إلى ممات. Nyɛvililan kam, wallahi, o ni kpi. Di zuɣu ka aya maa yɛla, واتقوا يوما. Zɔmiya dabisili shɛli dabiɛm. Zɔmiya dabisili shɛli dabiɛm. Lala zuɣu ka dabisili maa kana nakira, a bi mi li. Bɔndali, ti ban ʒiya ŋɔ zaasa so bi mi dabisili din puuni ka o yɛn yi. Atani yɛn nyɛ li, Atalata yɛn nyɛ li, dabisi bɔ yɛn nyɛ li, dimbɔŋɔ maa zimsim nyɛ li ti zaa. So bi mi. Dabisili maa nyɛla dabisili titali. Dabisili shɛli saamba ni ya gili a yiŋa, amaa ka so bi nyari ba shee ŋun nyɛ ŋun yɛn doli ba chaŋ ŋɔ. اتقوا يوما. Zɔmiya dabisili shɛli dabiɛm. Dabisili dini m-bala, m mabia. ترجعون فيه إلى الله. Dabisili shɛli puuni bɛ ni yɛn labisi ya Naawuni sani. A bi nya siiga maa, o be ni ترجعون فيه. Bɔzuɣu? Bɛ yi chɛ laɣibu ti ninsala Naawuni zuɣu, bɛn kpabi dunia ka o na beni. Ninsal ku saɣi chaŋ shee yaa. ترجعون فيه إلى الله. Dabisili shɛli puuni bɛ ni yɛn labisi ya Naawuni sani nti ti o. Di nyaaŋa. ثم توفى كل نفس ما كسبت. Di nyaaŋa kiyama maa dali n Duuma Naawuni yɛn lola nyɛvililan kam a ni tum shɛli, o yɔhi di sanyoo. Daadam ni tum kam n Duuma Naawuni yɔhi di sanyoo biɛɣuni kiyama. Mabihi musulinima, ka pali aya maa wula? وهم لا يظلمون. Yinim ban yɛn yo sabili ŋɔ, bɛ bi yɛn di ya zualinsi. Ban yɛn yo sanyoo maa, zualinsi bi mani ba. Ayi, aya shɛli ŋun karim ŋɔ, Suratul Baqara bahigu m-bala. Afanim zaa gbaaya ni din nyɛ aya shɛli din shee na bahigu ka Kur'aani pali ka aya bi lahi shee na. Aya ŋɔ ni shee na daba awɛi, yundi awɛi ka Anabi Muhammadu niŋ ka yi dunia. Yundi daba awɛi, kaman Imam Ibn Kathir la ni yɛli shɛm, عاش النبي صلى الله عليه وسلم بعد نزول هذه الآية تسع ليال ثم انتقل إلى الرفيق الأعلى. Aya ŋɔ ni shee na, da Anabi sallallahu alaihi wasallam niŋla yundi daba awɛi ka yi dunia. Di zuɣu ni din nyɛ akhiru aya din shee na Alkur'aani ni. Ka aya maa yɛrila so shɛli a yɛn doli chani kiyama. Ka aya maa yɛrila dabisili shɛli a yɛn yi dunia. Chɛɣu dabiɛm mala ni lala dabisili maa. Chɛɣu dabiɛm mala. كل حي إلى ممات. Nyɛvililan kam wallahi o ni kpi. Di zuɣu mi lala. Aya maa yɛlimi, Suratul Mu'minun maa. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا. Dimbɔŋɔ yi tɛhirimi ni man Naawuni nam ya la diɛma zuɣu? Dimbɔŋɔ yi tɛhirimi ni man Naawuni nam ya la kpɛrigu zuɣu? Pa ŋɔ maa zuɣu ka n nam ya. وأنكم إلينا. وأنكم إلينا لا ترجعون. Ka yi naan tɛhiri kaman yi bi ku labisi ya na man Naawuni sani. Subhanallah. Bɛ labisi yi zaa na. N Duuma Naawuni dabili kam ŋun shee na dunia, o ni yi dunia. Nyin daa yi shee na, a lahi yi. Di yi nyɛla a bi kamina, a bi kana, amaa hali biliɛɣu bɛ ni zaŋ so bahi ka o paai chira anahi ka bɛ zaŋ o bahi, o yiɣisi biɛɣuni kiyama. Balle nyin ninsala. Di zuɣu mi lala. وأنكم إلينا لا ترجعون. Yinim ŋɔ ka yi tɛhi kaman bɛ ku labisi ya man Naawuni sani na, ka yɛli wula di nyaaŋa? فتعالى الله الملك الحق. Duuma so ŋun nyɛ yɛlimaŋli Duuma ŋɔ ni o nam duya ka niŋ kashi. M mabihi musulimi, a simsi Naawuni bee a bi simsi o, ŋun pun simsimi. A tibigi Naawuni bee a bi tibigi o, o nam pun tibigimi, o nyɛla Malikul Haqq. Yɛlimaŋli Duuma m-bala. Duuma kam banda Naawuni ʒiri duuma n-nyɛ li. Duuma kam. Binyamdili kam banda Naawuni ʒiri n-nyɛ li. Kaman ayanim ni yɛn yɛlli ka a gba nyɛ li. A hankali ka a yɛn zaŋ n-yuli li nyɛ nya. فتعالى الله الملك الحق. Ka yɛli wula di nyaaŋa? لا إله إلا هو رب العرش الكريم. لا إله إلا هو. Duuma ka nti jɛma shee ŋuna. Naa kani n-nyɛ yɛlimaŋmaŋli naa shee Naawuni. لا إله إلا هو. Mabihi musulinima, ti Duuma so bɛ ni yɛri ti maa, Naawuni so ti ni mali tamaha ni o sa zo ti nambɔɣu maa, o kanna tɔɣu maa. A yi bi mi o, رب العرش الكريم. Al'arshi tibigirili ŋɔ, al'arshi din nyɛ zaɣ kashi ŋɔ, al'arshi titali Duuma. Al'arshi. Mabihi musulinima, a yi wum arshi maa, Naawuni nam garo m-bala. Dama Naawuni niŋla dɛdɛ m-pa di zuɣu. Afanim buɣisiya, subhanallah. Naawuni malila kursiyi. Din booni shɛli Ayatul Kursiyi maa. Kursiyi maa Naawuni naba tambu shee m-bala. A bi nya dunia nanima, ma Naawuni ka bɛ tɔɣisiri maa, ka bɛ nam maa lee nyɛ na chɔɣingu, dama bɛ maŋmaŋ kpirimi. Dunia naa kam ila mamat, o yɛn kpimi. Naawuni ŋun nyɛ namaŋli ŋɔ, ŋuni yɛn ku ba. Ai nanima a ni nya ka bɛ ʒiya ka zaŋ bɛ naba tam dufɛmima maa zuɣu bee? To n Duuma Naawuni ka bɛ tɔɣisiri maa, Naawuni kursi maa, o naba tambu shee m-bala. To doli ya ma na ti nya, ka zaŋ a hankali nya, di tu ni a zo Naawuni bee di bi tu ni a zo o. N Duuma Naawuni naba tambu shee maa, o naba tambu shee kuɣu maa, o naba ni tamdi shɛli maa, lala naba tambu shee ŋɔ. To n Duuma Naawuni وسع كرسيه السماوات والأرض, di yɛliŋ gari sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin. Naba tambu shee kuɣa, ka al'arshi din yɛn bela wula. Amaa ni di yuli n-nyɛ li, ka n Duuma Naawuni mali o naba tamdi di zuɣu, o ni bɔri shɛm, amaa saha shɛli kam n Duuma Naawuni yi zaŋ o naba tam di zuɣu, di yi wumdila ŋuhibu ni ŋuhira. Timsim. Ka di yi leei ka lala naba tambu shee ŋɔ, lala naba tambu shee ŋɔ, di yi leegi ka di yɛli yi nyɛla وسع كرسيه السماوات والأرض, ka al'arshi din yɛn bela wula? Afa nim buɣisiya al'arshi, bɛ yi zaŋ lala kursiyi maa n-taɣili al'arshi ni, di yɛn ŋmanila kamani a yi kpɛna stadium ka yihi dalli bahi la, kaman paaki ni ka a yihi dalli bahi di puuni. Allah dalli maa polo dibala ka di kpuɣi. To lala ka kursiyi maa ka di pɔriti al'arshi. Al'arshi maa, n Duuma Naawuni niŋla dɛde, ثم استوى إلى العرش, ka o niŋ dɛde m-pa di zuɣu. Amaa wula ka Naawuni ʒi di zuɣu? O ʒimi, o domi, o bela wula? Majhul, so bi mi li. A mi di bɔhiri li. Di bɔhiri li. الاستواء معلوم. O niŋ dɛde maa din ŋuna, sokam mi din ŋuna, amaa kayf maa, wula ka o be di zuɣu, di bi nya. Di bi nya. N Duuma Naawuni bɔrimi ni a baŋ ni o al'arshi jilima bini n-nyɛ li. رب العرش الكريم, ka yɛli wula di nyaaŋa? ومن يدع مع الله إلها آخر. Ti Duuma Naawuni, ni a nya ninvuɣ sokam ŋun bo duuma m-pahi Naawuni zuɣu, m-bo bin jɛmdili banda Naawuni, ka o bo natɔɣima pahi Naawuni zuɣu. M mabihi musulinima, m mabihi musulinima, zomiya Naawuni. Di niŋ fawaɣili ka kum libiga ka a halli nyɛ ŋɔ. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به. لا برهان له به. A ni bo binshɛli jɛmdi pahi Naawuni zuɣu maa, a ka hujja shɛli din wuhi ni a niŋmi lala. Hujja shɛli kani, daliri shɛli kani. N Duuma Naawuni nyɛla o nagaŋa. N Duuma Naawuni ka natɔɣima, o ka nyinta. Jɛma din nyɛ jɛma, di bi simsi binshɛɣu kam shee Naawuni. ومن يدع مع الله إلها آخر. Mabihi musulinima, chɛfurisili din pahiri ayi m-bala. Chɛfurisili din pahiri ayi m-bala, والكفر ملة واحدة. Chɛfurisili la chɛfurisili din pahiri ayi m-bala di puuni, mabihi musulinima. Zom a Duuma Naawuni di yi dunia ni dimbɔŋɔ. Anabi Muhammadu, bɛ bɔhi Anabi daanshɛli, أي ذنب أعظم, taya puuni, taali din lee timsi gari taya zaa. Danyuli nyɛla taali, zina nyɛla taali, nyaanzum nyɛla taali, faa nyɛla taali, taya maa yaɣiya. So n-kani lahi yɛn yɛli ni o bi mi taali. So n-kani yɛn yɛli ni o bi mi taali, ti zaa mi li, Naawuni je shɛŋa. To taya maa zaa, din lee timsi gari taya maa zaa, din lee bɛn gari taya maa zaa, Annabi Muhammadu ŋun yɛli sahabi maa ni, أن تجعل لله ندا وهو خلقك. Taali din timsi gari taya zaa, a bo nyintaa pahi Naawuni zuɣu, a bo natɔɣima pahi Naawuni zuɣu, alhaali ka di nyɛla Naawuni n-nam a. A ni tooi yɛli ma ni ka Naawuni n-nam a? Naawuni n-nam a. Ka a nambu saha maa ŋun lee daa sɔŋ o? A nambu saha maa a ni zaŋ shɛba lee duumanim maa, yaɣa bɛ daa lee be, kpaŋmaŋ din ka bɛ daa lee mali a nama ni? Taya zaa din be m-bala. وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Nyintaa bɔ m-pahi n Duuma Naawuni zuɣu, m mabihi. Tayazǝ zuhum bǝla. Tayazǝ tala kam dǝmbe duniya. Dǝmbǝŋo mambero zuhǝsa. Naawun bǝ cǝgdǝ tala naɣla tuba. Naɣla tuba. Nyende yimba na tɔɣima pandǝma Naawun zuɣu. Shirku mbala, yɛlbiɛɣu mbala. Dǝn ko yɛlǝma وإذ قال وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني. نعم. لا تشرك بالله. وإذ قال لقمان لابنه. Nate misan shǝl Lukmanu, wan yǝlwa biya, ŋun lenye Lukmanu. Afadǝn bayin كان رجلا صالحا, ninvuɣ suŋ danyo, amma kǝ annabin danyo. Kandǝma Naawun to hankal zilli pam, ko yɛltɔɣa mal anfani pam. Ko yɛli bia ma, يا بني, wa saɣisiromma ma, ya nyini m bia. لا تشرك بالله. Di bɔri nyintaa pahiri Naawuni zuɣu. Di bɔri natɔɣima m-pahiri Naawuni zuɣu. Di bɔ binjɛmdili m-pahi Naawuni zuɣu. إن الشرك, a nya nyintaa bɔ m-pahi Naawuni zuɣu, لظلم عظيم, m-poya. Taali zaɣ timsili n-nyɛ li. Taali zaɣ timsili n-nyɛ li. A bo natɔɣima binshɛli m-pahi Naawuni zuɣu. M mabihi musulinima, nyɛndi a yi bɔri ni a kana biɛɣuni kiyama ka di sɔ a zuɣu. To lala taya dibata shɛli ni yɛli maa zaa niŋ katiŋ ka chɛ li. Zama a Duuma Naawuni bahimi li. N Duuma Naawuni nyɛla o Duuma gaŋa ka o yaa pili dunia zaa. O bi bɔri jɛma, o bi bɔri natɔɣima, o je nyintaa. A zuɣusuŋ zaasa nyɛla a yi dunia ka bi bo nyintaa m-pahi n Duuma Naawuni zuɣu. Vihimiya ti manim ŋɔ, vihimiya ti banim ŋɔ. Wallahi, n Duuma Naawuni daba, a yi nya binshɛŋa bɛ ni bo n-kpili bɛ maŋa, a ni baŋ ni yuli n-nyɛ li ka bɛ booni bɛ maŋ ni musulinima, amaa الإسلام بريء منهم. Musulinsi niŋ katiŋ ka chɛ ba, di paai di nuhi ni di naba ka chɛ ba. N Duuma Naawuni daba, ti ni ʒiya ŋɔ bɛ gariti lɔŋ ni. Wallahi, yɛlimaanda benimi. Nyama, Dagbamba mali shɛli booni Nakwasuwa. Nakwasuwa ŋɔ maa, nyɛndi a yi ti li yɛlimaŋli, ka shiri deei li, daŋ ni ka di be n-zaŋ yili yuuni yuuni ka maandi li shirk. A nyɛvili yi naai ni dimbɔŋɔ, hal dunia zaa yi laɣim puhi jiŋli pahi a zuɣu, di ka anfaani. A ku puhirila jiŋli zuɣu, amaa ka musulimi n-nyɛ a. Ka naan chɛ shɛli beni, luŋ n-nyɛ li, ka lunsi mali li, ka di yiliya, ka bɛ maandi li yuuni yi giligi ka bɛ yihi li ŋ-ŋme ŋ-ŋme ka labi si yili. Din mali dabiɛm maa, wula ka sua yɛn dola, ka luŋ dola, ka Kur'aani din bi dola? Kur'aani din mini sua ŋɔ din lee tu ni di dola? Din tu ni di dola nyɛ Alkur'aani. N Duuma Naawuni daba, a yi yuli ba hala biɛhigu ni niŋ a yoli. Wallahi, subhanallah. Di balli nambɔɣu. N Duuma Naawuni daba yi dunia, ka di nyɛla ti mini ban daa be, ka afa maŋa puhi jiŋli bahi bɛ zuɣu, amaa ka bɛ bi yɛn tiligi. Ka bɛ bi yɛn tiligi. N Duuma Naawuni dabili, bahimi yɛla ŋɔ maa zaa. Saɣiri m-bala, di zaŋ li paai Naawuni. A yɛn nyɛla n Duuma Naawuni dabili. Ka o yi polo wuhi musulinima munafichitali ni kuli be, ka sokam yuuni o musulimi, ka dunia ni yuuni o n Duuma Naawuni dab suŋ, ka o nyɛvili naagi ka dunia zaa yina, ka tiŋgbani maa zaa yina, ka bɛ fabili o zuɣu, puhi jiŋli bahi o zuɣu. Shirku din dee be o tuma puuni, m mabihi musulimi, wallahi di ku yihi o. Nyintaa bo m-pahi Naawuni zuɣu, di yi be o tuma ni, di ku yihi o. Yulimi n Duuma Naawuni daba, chɛ bɛ wurimi shɛba garo ka a nya. Ka daadam ni bi zaŋ o hankali tum tuma maa zuɣu, wula ka a Duuma Naawuni yɛn be garo lɔŋni? Yi bi nya n Duuma Naawuni ni nyɛ Duuma maŋli maa, o be sagbana ayopɔin nyaaŋa, ka o baŋsim gili dunia zaa. Ka bɔzuɣu ka nyini Duuma maa, ka o bi simsi luɣ shɛli polo naɣila garo lɔŋni? Naɣila garo lɔŋni ka o ku doya lala, ka yi yihiri o na n-kɔrigiri maandi o, labisiri o niŋda. Ka doya yuŋ, ka a mini a daa mili paɣa ka i maandi bukata ka o ku do lɔŋni, o mi ʒi yɛli, hey, di niŋya daɣiri m-bala. O ku fɔmi. Naawuni yi gba mattress maa, di yi nyɛla mɔri dini la, ka duɣu duɣu luɣisiri siri, n yuɣisiri sato, ka o ku fɔ, ka nyɛ Naawuni. Ka nyɛ Naawuni. Ɛndi ba Naawuni da bi zaŋ a hankali sɔŋ tiŋa n-yuli. A nya ban jɛmdi buɣa maa, tinim bi turi ba, ti mi bi attackiri ba. Lala buɣ shɛŋa bɛn jɛmdi ŋɔ ka tinim attackira. Amaa ban maŋmaŋa, n Duuma Naawuni n na dahim ba maa, Naawuni tooi yihi ba tam shɛli kam. To amaa din beni nyɛla di pirimmi dunia zuɣu m-bo nyintaa pahi Naawuni zuɣu ka sa kɔŋ Duuma Naawuni nambɔɣu. Wula ka aaya maa yɛli m mabia musulimi? ومن يدع مع الله إلها آخر. نعم. لا برهان له به. نعم. فإنما حسابه عند ربه. Ŋun kam zaasa yi bo natɔɣima pahi Naawuni zuɣu, ŋun kam yi jɛm binjɛmdili pahi Naawuni zuɣu, ka di ka hujja shɛli bee daliri shɛli m mabia musulimi, wula bɔ lee doli na? فإنما حسابه عند ربه. Ba lala niri maa, ni o vihigu, ni o sanyoo zaa be o Duuma Naawuni sani, Naawuni sa yo a ni sanyoo. Sanyoo shɛli mi Duuma Naawuni sa yɛn yo a maa, alkhairi ka di ni. Ŋun kam zaŋ dimbɔŋɔ pahi Naawuni na, wallahi, o yi kpe buɣim ni o ku yi. O ku lahi yina. N Duuma Naawuni kuli bi bɔri li. Ka yi ni إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. Chɛfuri kam, n Duuma Naawuni o bi tiligiri o. Naawuni o bi yɛn tiligi chɛfura dunia bee kiyama. Di zaɣ biɛɣu zaasa nyɛla Naawuni tooni. Dunia ŋuna, n Duuma Naawuni laɣinli ti zaasa niŋ Ar-Rahmani maa puuni. Hali a yi tooi nyami ka bɛ shɛba ŋmanila ŋun niŋla better gara a tɛha ni. Amaa ka daadam gbubi tawhiidi n-gbubi musulinsi, chɛfuri n-ka dunia, hali n Duuma Naawuni yi tooi zaashee wula, o bi mira. O bi mira. A malila Naawuni, o mi ka Naawuni. رب قد آتيتني من الملك. نعم. وعلمتني من تأويل الأحاديث. نعم. فاطر السماوات والأرض. نعم. أنت وليي في الدنيا والآخرة. نعم. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Aya maa wuhirimi ni a miri ka a yi dunia, naɣila a nyɛla musulimi. Aya maa wuhirila n Duuma Naawuni tuun tumsa ni nyɛ shɛli, a buɣ shɛŋa a ni jɛmdi maa wuhimi bɛ ni tum shɛli. Anabi Yusuf yɛtɔɣa n-daa bala, alayhi salatu wassalam. Ŋuni n-daa ni, رب قد آتيتني من الملك. N Duuma Naawuni, a ti ma nam puuni shɛli, ka nam zaa ka Naawuni daa zaŋ ti o. Yusuf, Naawuni ni dab annabawa, Naawuni daa zaŋla dunia zaa viɛli nyɛla zaɣ yini, ka Naawuni bɔɣili n-zaŋ pirigili n-ti Anabi Yusuf ko. O ko. Viɛlin shɛli n Duuma Naawuni ni daa ti o, paɣaba daa bi tooi yuuni o ka be bɛ maŋ ni. Ayi. Paɣaba daa yi yuuni Anabi Yusuf, bɛ ka bɛ maŋ ni. Paɣaba daa yi yuuni Duuma Naawuni dabili ŋɔ, bɛ bi tooi kahindi bɛ nina viɛlim. Naawuni ku niŋ ka tooi viɛlim. Anabi Muhammadu wa yɛliya, wa yɛn saha shɛli n Duuma Naawuni chaŋ bi zaŋ ma du zuɣusaa. رأيت الكريم ابن الكريم ابن الكريم يوسف ابن يعقوب ابن إسحاق ابن إبراهيم وقد أعطي شطر الجمال كله. Saha shɛli Naawuni ni zaŋ ma du zuɣusaa, n nya jilimalan bia, jilimalan bia, jilimalan bia. Anabi Yusufu, Anabi Yakub bia, Anabi Yakub maa ba n-nyɛ Anabi Ishaq, Anabi Ishaq maa ba n-nyɛ Anabi Ibrahim. Wai lala Yusufu maa ka Naawuni zaŋla viɛlim pirigili n-ti o kɔŋko. N-ti o ko. Viɛlim. Ka afa ni lee kana ti salima Anabi Muhammadu. N salima Anabi salima maa, ka lee yɛli yɛla maa zaŋ ti Anabi. إذا كان يوسف قد أعطي شطر الجمال كله، فإن الله تعالى قد أعطاك الجمال كله، إلا أن النساء لم يفتتن بجمالك كما افتتنت بجمال يوسف، لأن الله تعالى قد كسا جمالك بالوقار. Naawuni daa ti Annabi Yusuf viɛlim zaa. Nyini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, viɛlim balibu kam Naawuni zaŋ ti a. Wai din lee beni yaa, paɣaba n-daa niŋ fitina Annabi Yusuf viɛlim zuɣu, amaa din chaɣ paɣaba bi niŋ viɛlim nyini Annabi, bɛ bi niŋ fitina. Nyini Annabi viɛlim zuɣu maa, Naawuni zaŋla a viɛlim maa jilima ka o zaŋ pili li. Jilima. Subhanallah. Haske shɛli Naawuni daa ti Annabi Muhammad maa di ku tooi buɣisi. Nana Aisha yɛliya, subhanallah. Nana Aisha yɛliya ni o zaŋla shɛrigi shɛra. والبيوت يومئذ ليست فيها السرج. Bɛ saha duri maa firilanim daa kani. Wai ka n shɛrigi lu. Aisha wai ka n bɔbili ni n kpuɣi shɛrigi maa n bɔbili je. Ka kana ti yɛli Annabi sallallahu alaihi wasallam n shɛrigi n lu m mi bɔbili je. Ka Annabi kana nti ku kurim ŋɔ ka nimaani neei ka o kpuɣi shɛrigi maa. O ninni haske. O ninni haske. Lala Annabi ka ti yɛla yaa gbubi o viɛnyɛliŋga ka gbubi o sunna. Ka o sayisi biɛɣuni kiyama ka a dol o, ka o kpahi alijanna, ka bɛ kpɛri ka ti kpɛra. Naawuni niŋmi lala ti ti. Annabi Yusuf n-daa yɛli ni, Rabbi, yaa n Duuma Naawuni, saha shɛli n Duuma Naawuni ni pali ni'ima nim zaa ti o naa zaa, ka o nya pumpɔŋɔ di tu ni o bo yɛl shɛli, ka bola yɛla ayi Naawuni sani. Yɛla ayi shɛli o ni bo maa, nyin ʒi puhi jiŋli ka suhi Naawuni boli. O yɛli Duuma Naawuni, قد آتيتني من الملك, a ti ma nam piɛli, وعلمتني من تأويل الأحاديث, ka naan tom baŋsi ma zahima di viligibu. Nir yi zahim zahinli, wula ka di yɛn tooi di ma'ana, di fasara ni nyɛ shɛli? A daa yi zahimmi zahinli kam kana Annabi Yusuf sani, o ni yɛla. Zahinli kam, o ni yɛla. O ni bɔri ni o suhi n Duuma Naawuni maa, a bi nya luŋ ni yi nya o ni bɔri liɣiri a sani maa, ma o sali na mi. To a gba ni bɔri ni Naawuni mali a bukaata, salimi Naawuni. Salimi o. Ka o yɛn suhi n Duuma Naawuni ka yɛli ni فاطر السماوات والأرض. Sagbana ayopɔin ni tiŋgbana ayopɔin, nyini n-nyɛ ŋun pili di nama, pa so n-niŋ na ka di nyɛ ŋɔ ka a tuɣi. Ka a yi baŋ ni so n-tuɣi bee so n-niŋ ka Naawuni tuɣi, nyin wuhim ma. فاطر السماوات والأرض. Sagbana ayopɔin zaa di daa ʒini beni, tiŋgbana ayopɔin zaa di daa ʒini beni, Naawuni n-nam li. أنت وليي في الدنيا والآخرة. Nyin Naawuni n-nyɛ n sima n sɔŋda dunia ni kiyama zaa. O ni salimi n Duuma Naawuni lala naa zaa, ka yɛli n Duuma Naawuni, توفني مسلما, deemi n nyɛvili ka n nyɛla musulimi. Allahu Akbar. توفني مسلما. Afa nima, annabawa n-suhiri maa o. Annabi Yusuf m-bala maa o. Naawuni daa zaŋ viɛli n-ti sokam so maa, ŋuni n-suhiri Naawuni maa ni o deemi o nyɛvili n-labisi o na ŋun Naawuni sani, ka ŋun Yusufu nyɛla musulimi. Ka n Duuma Naawuni daba ti kuli bi bɔri ni bɛ yɛli gba ni musulinima n-nyɛ ba. توفني مسلما. O ni bɔri lala maa, ŋuna Annabi Yusuf shirku ka o tuma ni. Bɔ nyintaa pahi Naawuni zuɣu di ka o tuma ni. To amaa o bɔri ni o yɛn yila dunia, o nyɛ piligu maa. Piligu maa viɛla, n-nyɛ ŋuni n-nyɛ annabi, n-nyɛ ŋuni n-nyɛ naa, n-nyɛ ŋuni n-viɛla. Ŋuni n-viɛla, ŋuni n-nyɛ annabi, ŋuni n-nyɛ naa. Ka n Duuma Naawuni chaɣ sulinsi zaa be o nuu ni. Amaa ka o yuuni piligu ŋɔ maa ni viɛli maa, di tu ni bahigu maa viɛli gari lala. Ka o yɛli n Duuma Naawuni, ŋɔ maa zaa dunia ni'ima m-bala ka a niŋ ma, n ni bɔri shɛli a sani yaa, توفني مسلما, deemi n nyɛvili ka n nyɛla musulimi, kum ma ka n nyɛla musulimi ŋun gamsi jɛmanta ko ka bi bo binshɛɣu pahi a zuɣu. A yi deegi n nyɛvili na ka n nyɛ musulimi yaa, di saha man Yusufu n suhu dɔniya din beni, وألحقني بالصالحين, zaŋmi ti pahi ninvuɣ suma. Ka di wuhi ni ninvuɣ suma m-pun gari pɔi ni ŋuna. وألحقني بالصالحين. O baŋ Anabi Yakubu, o yaba Anabi Ishaq, o yab mi yaba, bee o yab mi ba, Anabi Ibrahim, bɛ zaa ninvuɣ suma m-bala, zaŋmi ti pahi bɛ puuni. Nyama, pa bɛla ka n Duuma Naawuni daa yu ba. Anabi Yakubu, Anabi Ibrahim, Duuma Naawuni tibigi o pam ka bɛla. Anabi Ibrahim, o nyɛla anabi. O nyɛla anabi. Ka dɔɣi Anabi Ismail ka o nyɛ anabi. Ka dɔɣi Anabi Ishaq ka o nyɛ anabi. Ka annabi Ismailu ma wune ba du'a annabi. Ka annabi Isaka ma du'a annabi Yakubu. Ka annabi Yakubu du'a annabi Yusuf. Lala ka Naawuni daa ti ba maa, nyɛmi annabi silima ni tuɣiya shɛm. Annabawa zaa. So bi nyɛ din bɔŋɔ sai annabi Ibrahim. Annabi Ismaila maa, o zuriya ni ka annabi Muhammadu yina. O zuriya ni ka annabi Muhammadu ko yina. Mabihi musulinima, zom a Duuma Naawuni, a yi bɔri ni a wum dunia nyaɣisim, ka wum kiyama nyaɣisim. Wallahi, taali kam a yi be di puuni zom shirku. Taali kam a yi be di puuni zom nyintaa bɔ m-pahi Naawuni zuɣu, zom chɛfurisili. Zom taya dibata ŋɔ maa ka zommi Naawuni. Din pahi ka bi paai ŋɔ nim maa, Naawuni ni niŋ a katari ka a niŋ tuuba ka naan yi dunia. Ka a niŋ tuuba ka naan yi dunia. Wala ka aya maa yɛli m mabia? ومن يدع مع الله إلها آخر. Naam. لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. To, ni mana ni ŋun kam zaa yi bɔri ni tɔɣima pahi ŋun Naawuni zuɣu. Dalil shɛli kani wuhi ni a bɔm li. Hujja shɛli kani wuhi ni a bɔm nyintaa pahi Naawuni zuɣu. To, ni man Naawuni ni a sanyoo ni a tibidarigibo di be ŋun Naawuni sani. A tibidarigibo be n Duuma Naawuni sani, subhanallah. Di niŋ fa waɣili ni n Duuma Naawuni sai n darigi a tibili. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. Ma nyɛ n Duuma Naawuni ni bala maa, alikauli nyɛla ka Naawuni gbubi li. Ayi, Naawuni ku tiligi chɛfura. Dunia ŋuna a ni ti a yubu. Dunia ŋuna a ni niŋ a yubu. Amaa Naawuni tooni kiyama, chɛfuri mini Naawuni daalikauli ŋmaarila o nyɛvili naabu dali. A mini chɛfuri ni tooi mali kootu yɛtɔɣa ka o zaŋ yaafa, ka Naawuni ku shini o. Chɛfuri ni tooi yɛla yɛtɔɣa yoya, yi ni tooi laɣim paɣa bɔbu shee ka o fa ka chɛ a. Binshɛɣu kam zaa o ni tooi mali yaa a zuɣu. To amaa di naarila dabisili shɛli nyɛvili maa ni naara. N Duuma Naawuni ni laɣimmi ti zaasa niŋ Ar-Rahman maa puuni maa, ayi, di naarila o kum dali. Chɛfuri nyɛvili yi naai, to yɛlli n-nyɛ o maa, Naawuni ku lahi tiligi o yaha, إنه لا يفلح الكافرون. Kpalimmi suurili maa. وقل رب اغفر وارحم. Naam. وأنت خير الراحمين. To, n Duuma Naawuni yɛli o daannabi Muhammad, وقل, yɛlima, رب اغفر, n Duuma Naawuni chɛli n taali. Taali bɔ ka annabi Muhammadu mali? Wuhima o taali. Amaa ka n Duuma Naawuni yɛli ni o yɛlima, وقل رب اغفر, n Duuma Naawuni chɛli n taali. A yi chɛ n taali maa naai, وارحم, zomma nambɔɣu. M mabihi musulinima, ti puuni ŋun lee be kpe ŋɔ ka ka taali? Annabi Muhammadu taali nyɛ dini. Annabi so n Duuma Naawuni ni yɛl o, ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر. A taali shɛli a ni pun tum ni a ni na yɛn tum shɛli n-chɛ m paŋa. N-chɛ m paŋa. Ka n Duuma Naawuni ti yɛli ni o yɛli ma ni n Duuma Naawuni chɛli n taali. A yi chɛ n taali naai, n Duuma Naawuni zomma nambɔɣu. Ka bɔzuɣu ka nyin bi suhiri li? Alhali ka a mimla taya ni. Wallahi, انغمسنا في المذلات رأسا إلى قدم. Zuɣu ni hali ni naba ni, ti mimla taya ni. Taya noli. Taya noli, mabia. Lala zuɣu Adam bia kam nyɛvili yi naai, ka bɛ zaŋ o na ti sɔŋ gballi ni naa zaa, gballi maa ni yɛl o, nyini Adam bia, خرجت من التراب وعدت إلى التراب، خرجت من التراب بلا ذنب وعدت إلى التراب وكلك ذنوب. A sɔɣibu dali m-bala. Musulimi m-bala. Ka Adam bia m-bala, ka n Duuma Naawuni chɛ gballi yɛl o, wai nyin Adam bia, a daa yila taŋkpaɣu ni na, zuŋɔ a lahi labi taŋkpaɣu ni na. Taŋkpaɣu maa ka n Duuma Naawuni daa zaŋ nam a, o lahi labisi a na taŋkpaɣu maa ni zuŋɔ dabisili ŋɔ, a maraba. Ka lee yɛl a, خرجت من التراب بلا ذنب. A ni daa yiri taŋkpaɣu maa ni na maa daa ka taali. A daa kuli yimla saafi, kuli nyɛ kasi noli. Amaa zuŋɔ bɛ ni zaŋ a na ti sɔŋ ŋɔ, كلك ذنوب, taya noli. Taye lole. Zǝna taye dola mǝkǝna. Loto taye dola mǝkǝna. Nyanzum taye dola mǝkǝna. Baksǝ bumǝ taye dola mǝkǝna. To a nyangu man Naawuni ŋunde dabli ŋunde ti kǝ gbalani. Ko kǝ gbalani. Ka taye dǝn bǝnǝ ma ka shirku karni, baksǝ bumǝ karni. Yɛlima ni kar puuni Naawuni zuɣusoki be tooni. Amaa daadam ŋunde yi kpe gballi puuni ka shirku beni, subhanallah. Mabia musulmi, ŋun lee la yɛn faagi bahi? Wuhimma lala Annabi so ŋun yɛn faagi bahi maa. Wuhimma lala n Duuma Naawuni dabigi Annabi so ŋun yɛn faagi bahi. Kul di chɛ ka a nyɛvili naai ni shirku. Kul di chɛ a nyɛvili naai ni shirku. Di zuɣu mabia musulinima, chɛfurisili din pahiri ayi maa, aya shɛli ti ni karim piligu, إلا الذين كفروا وماتوا وهم كفار. Bɛ yɛtɔɣa ka ti yɛli na hal ni zuŋɔ. Sokam baŋ chɛfurisili zaashee m-baŋ buɣim din be di puuni. To amaa pumpɔŋɔ chɛfurisili pula pun buta. Din pahiri ayi ka ti mali shɛli ŋɔ. Din pahiri ayi, m mabia, lala dibayi maa di laɣimla niriba ayi. Duuma Naawuni dab shɛba beni, buɣujɛmdiba n-nyɛ ba. Buɣujɛmdi n-nyɛ o pa musulimi. Wa yɛtɔɣa be di ni, wa di kpi ni dina. Duuma Naawuni dab shɛba beni, bɛ yɛlimi ni musulimi n-nyɛ ba, ka puhiri jiŋli, ka maani yɛlimaanda, to munafikinima m-bala. Hal ti na bi kpe ban yɛtɔɣa ni, munafikinima ŋɔ, ti na bi kpe ban yɛtɔɣa ni. Ti na laɣindi li mi zaŋ muni, amaa nyɛvili gbini ti ni woligiri zaa ka a nya li. Zom Naawuni, di yi dunia ni lala sifa dibata shɛli ni yɛla ŋɔ. Zom Naawuni, a yi yi dunia ni dina, wallahi biɛhigu ku niŋ a nyaɣisim. Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Naawuni chaɣ ti yi dunia ni shirku. Naawuni chaɣ ti yi dunia ni chɛfurisili. Ti niŋdi adu'a tiri Duuma Naawuni daba be katiŋa ka bo adu'a ti sani. Naawuni daba be silimiin tinsi. Shɛba bɔrila ʒii gbana, Naawuni baligim li ti ba. Shɛba bɔrila tuma, Naawuni tim ba li. Shɛba ka suhudoo, Naawuni tim ba suhudoo. Lala ka ti lahi niŋdi adu'a n-tiri ŋun kam yɛn ni ti niŋ adu'a ti o, Naawuni balim sokam bukaata. Molo din beni gbala ni, hal ni zuŋɔ ti na bi vuui ka teeri ya. Gbala ni bɔri mɔɣu bihigu. Gbala ni bɔri simiti. Goli maa naarimi maa, alkhairi naari maa, albarka naari maa, zuɣusuŋ maa naarimi maa. Tummiya, wa la'alla ka ti ku yɛn ni di chɛ biɛla maa, Naawuni mi ban yɛn nyɛ goli maa piligu, goli maa bahigu. Naawuni mi ba. Tɔ di zuɣu n Duuma Naawuni chaɣ ti nyɛ goli maa bahigu ni alkhairi. Gbala ni sɔŋsim maa a yi bi ka, tɔ nyin mi a mi Alhaji Kisco mobile number, sai nim Naawuni baligi shɛli ti a n-niŋ wallet maa puuni din tum tuma maa, Naawuni zom ti na m-bɔŋɔ. Paɣa so zaŋ nɛma ti Abirɛ ka o zaŋ na Haji ni Haji Bintu 7:30, o yuli m-bala, Haji Bintu 7:30. O zaŋ nɛma ti Abirɛ ka o zaŋ na di paana, Naawuni yo sanviɛlli. O ni bɔri shɛli Naawuni tim o, o ni daabiligu maa, m mi dun niŋ koli shɛli yɛla nimaani ka booni 7:30. Lama shɛli na yi luɣili zuɣu ŋɔ maa, Naawuni chaɣ yi ŋubili nya, yi baŋ ni dun niŋ kolo nim be tabi ni. Zuŋlana, naam. Ni o bia zibilim. Zuŋlana ni o bia zibilim, bɛ kpimi bee bɛ nɛmi? Ka bɛ mi o director. Naawuni tim ba alaafee. Haji Mariama, Aminu, na Aminu Faya. Naawuni malim bɛ zaa bukaata, amaa ma bi kpimi. To, Naawuni chɛ ka ti daa dɔɣi paai ba. Naawuni niŋ sokam din tu kamaata shɛm. Yi ku chɛ lala. So zaŋ na ni nɛma ni o ma yɛli ka nya ka niŋ adua ti ni o bihi. Afa so n-zaŋ nɛma na ni o ma yɛli ni o zaŋ na yiŋa ni bɛ lala ka shɛba zaŋ na. Naawuni yom sokam sanviɛlli. O ma maa nɛma maa paana n Duuma Naawuni mali o bukaata. Naawuni tim sokam o ni bɔri shɛli. Hal ni kuli miri yibina. Paɣa so kana ni nɛma, n na bi yooli nyɛ wula nɛma m-bala, amaa o bi zaŋ nɛma na, Naawuni yo sanviɛlli. Adua maa zooya pam, ti ni chɛ lala biɛɣu ni ka ti saba suhili. Paɣa so gba yi ni ti niŋ adua, di ti yɛn mali so gba ti ma message. Wallahi, ni n Duuma Naawuni n-dahim o ka o zura. Ni o ba ni o ma ni n-dɔɣi o, ni o daa ka lala, pumpɔŋɔ na ni o bi nyari so bini. O ku zurimi nimmoo ka bɔri adua ni o lɔri ŋɔ ni, Naawuni yihim o di puuni. Naawuni yihim o di puuni. Ŋun kam bia zura, n Duuma Naawuni yihim o di puuni. Naawuni yihim o di puuni. Naawuni yihim ba di puuni. N-tiɛha ti yɛn doli luɣ shɛli polo m-bala. Naawuni yiko ni biɛɣu ni ka ti salahi tuɣi yaha. Ŋun sani. Paɣa so ni o yidana n-chɛ bɛ niriba ayi zaa zuŋɔ yuma anu. Wa wula gargar ba, ni ka bi tiri wumdi wula? Ka bi tiri wumdi o kpuɣila paɣa. Ni o chɛ ba ma, ashiri ku chɛ paɣa yuma anu ka bi be bi yinsi. Doo ŋɔ yiŋ ka bi kuli be. Ka o yi bi yɛla ni yuma anu ka ti chaŋ ti bo paɣa na. Naawuni maami o suhi. Naawuni di be pam. Naawuni maami o suhi. Dama Naawuni maami o suhi. Naawuni lɛbigimi o suhi. Naam. Din ka ti yɛn deei, din ka n kuli zaŋ pali ʒiya. Zuŋɔ asibiri, m bɔrimi ni ti zaŋ zuŋɔ ni biɛɣuni. Wallahi, sɔhila, so zaŋla 100 cedis ti ma, di ku be yiŋa. Ni ti ti yɛn sɔŋ scout nim maa, ni o sɔŋsim m-bala. Bɛ nyɛla bɛ niriba ayɔbu. Niriba ayɔbu maa yuuni kam yi ni tooi ti ni ti sɔŋdi ba mi. Pa ni yoli yɛli shɛli la, ni yoli shɛli la ŋuna suuna ka di lan daa yɛn niŋ. Ma ŋɔ maa wuhiya gba ni yi baŋ ni bɛ mali paɣaba. Bɛ shɛba nyɛla paɣanima. Amaa Naawuni zuɣu, Naawuni kɔŋko mi bɛ ni sɔŋdi ti shɛm. Bɛ yi di kani motonima pirigili bɛ naan zuli. To di zuɣu ti suhiri adu'a tiri scout nim maa, Naawuni chɛli bɛ daalaafee ti ba. Dama Naawuni chɛli bɛ daalaafee ti ba. Naawuni guli ba ka chɛ din yɛn nyaŋ ba, ka chɛ bɛ daalaafee ti ba. Di zuɣu ti bɔri ni ti nya ala ka ti yɛn gbaai zaawuni ŋɔ. Biɛɣuni alahiri n-sa lahi bo m-pahi di pa shɛli din saɣi. Dabisa maa naarimi maa, yi mi zaa mi lala dabisa ŋɔ maa ni tuun viɛla di puuni, din be di puuni, balle a yɛn sɔŋ a mabia. Ti na yɛn bola shɛddanima n-zaŋ pahi di zuɣu n-zaŋ chɛbisi ba. To di zuɣu nachimba yiɣisimiya, dama Naawuni baligi shɛli tin ya. Wallahi, tummiya, malimiya sara, zomiya ba nambɔɣu. Dama Naawuni pa sagbana ayopɔin, Naawuni ni zo ti zaa nambɔɣu. Dama Naawuni n suhira, ŋun kam yihi kobo n-tabi scout nim ŋɔ, Naawuni tabi o yɛla ti o hali o nyɛvili tariga. Ŋun kam yihi sampɔɣa n-sɔŋ scout nim ŋɔ, n Duuma Naawuni tim o o ni bɔri shɛli hali ka o ti yi dunia. Naawuni chɛ ka alijanna sanya ti mini o zaa labbu shee. Nachimba, tiŋmiya yi daalijifu ni, dammiya yi maŋa. Chɛmiya paɣaba maa polo, bani n-zooi sara malibu nyaŋ sokam, Naawuni tim ti mini ba alijanna. Naawuni chaŋ ti mini ba zaa sa laɣim alijanna ni, Naawuni niŋmi lala ti ti. Di zuɣu ti laɣim nya biɛɣuni ala ka ti yɛn nya biɛɣuni alahiri, insha Allah, ka ti sa lahi bo m-pahi ka zaŋ ti ba. Naawuni yi paai ti nyɛvili Alamishi dali, goli kabili m-bala. Alamishi dali, goli kabili m-bala, ti ni zali din dali. Yi zaa pun mi ni ti zaandimi, ti mini zani paai yuŋ ka goli yina. Goli kabili maa ka ti zaanda. Di zuɣu Alamishi dali, insha Allah, goli kabili m-bala, ti ni zali din dali, Naawuni niŋ o ti katari. Nachimba, timmiya zuɣu, dammiya yi maŋa, ka ti nya ala ka ti yɛn gbaai ti ba. Naawuni yo samviɛlli. Zuŋɔ ʒii maa, ti daalifa kamina. Afa Sharif, di lee niŋla buyi, wain n-nyɛli m mini o sunsuuni. N tuzo paɣa bia m-bala, n ŋahinli m-bala. Amaa ka n daalifa n-nyɛ o, n biɛli n-nyɛ o, n daalifa n-nyɛ o. Ambariya afa kura puuni yino m-bala. Afa Sharif. Ŋuni n-nyɛ Ambariya? Afa Ajura waljita. O waljiti lala nyɛla Afa Ajura waljiti maa puuni yino m-bala. Afa Sharif. Naawuni pahimi o alaafee. O mali muɣisigu o mini o Duuma Naawuni sunsuuni, Naawuni mi li nya o, Naawuni vuui li ka chɛ o. O ni bɔri shɛli Naawuni tim o. Bɛ daa kpaŋ bɛ maŋ pam ti zuɣu, Naawuni yom ba samviɛlli. Naawuni yom ba samviɛlli. Di zuɣu ti ni zaŋ adu'a maa ti o bɛ o. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ni Afa Murtala nti pahi o taba ban niŋdi tafsirinima bɛ kpaŋsimi maa. Domin wumbu ŋɔ maa daadama yi wum binshɛɣu din kpalim nyɛla kɔbtuɣa zaŋli tum tuma. Di zuɣu ti mi din deei zaŋli tum tuma, wallahi, halaka ni kana ti zuɣu ni. Di zuɣu m ba Naawuni chaɣi ti yiɣisi ti zaŋli tum tuma hali nti paai Naawuni. Naawuni niŋ ti lala maa. Ti saha tafsirinima daa kani kaman din beni kpɛŋ ŋɔ. Ti saha dɔri balibu balibu daa kani kaman pumpɔŋɔ dɔro ni beni kpɛŋ ŋɔ. Ti bɔhim nya bolo chaɣi dɔriti maa yɛm shɛm maa. Pa shɛli ti wumla Naawuni yɛltɔɣa ka bi mali tum tuma. Di zuɣu din dee kuli beni lala, wallahi, halaka n-ti yɛn kana na. A na bɔhimma zaa do hala zuɣu ka chɛ ŋ-ŋɔ halaka di paai ti. Di zuɣu afanima maa, bɛ ka bɛ ni bɔri shɛli pahila ti zaŋ bɛ ni niŋdi tafsiri shɛŋa maa bee bɛ ni yɛri ti yɛltɔɣa shɛŋa maa, ti zaŋ tum tuma ka di laara paai ba ka paai ti ti gba ka zaŋ ti zaa ti zaŋ kpe alizanda. Bɛ ni bɔri shɛm m-bala. Naawuni o niŋ ti ka tabata ka ti zaŋ bɛ yɛltɔɣa maa zaŋ tum tuma. Naawuni zom ti nambɔɣu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Ti banima, ti manima, ban kam zaa sa paai siɣi, Naawuni zom ti nambɔɣu. Sokam zaa sa mali o ni tɛhiri bɔri shɛli ka di nyɛ zaɣ viɛlli. Yuuni ŋɔ puuni ti ni tɛhiri bɔri shɛli ka di nyɛ zaɣ viɛlli, Duuma Naawuni chaɣi di niŋ katari. Balle dabisa ŋɔ puuni, dabisa gahinda ŋɔ puuni, Duuma Naawuni o niŋ ti katari. Bɛ yɛliti pam, bɛ yɛliti pam. Dama Naawuni shɛhi ti gba zaŋ li tum tuma pam, zaŋ li tum tuma pam. Naawuni niŋ lala maa ti. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا، فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الصعب سهلا. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا، إنك أنت أرحم الراحمين. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظما، وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. صلاة على نبينا. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله.